Ya, tabi peninga semua. Nyadi selamat kitai betemu baru ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Endang baka selama peninga, penatai aku tetap deka becherita ke kita, merindang kita ngena cherita ke udah bisi disediaka aku ditu. Nyadi ke pagi tu peninga, aku datai ka nampung ke kita cherita Minggat ba tusun ke 25. Nyadi tusun ke 26 nyin kemari peninga, kitai sama bela udah ninga cherita Minggat tu deleka ka aku naka bala sida Minggat ke baru udah badu belian ngaga nama ke anak iya. Nyadi nyu tiga iti nama ke dipilih. Mijum, Lujum, tang iya ke nyadi Rabung. Nyadi berengkah hari sehari nya nama anak Minggat dekangau ke sida iya Rabung. Laban nitih utai ke dipadah ke manang nya ngagai sida iya. Nyadi bala sida serumah ke bukai nya enda mentu nyengala arap ah utai ke dipadah ke manang nya. Laban sida meda manang nya baka ke sengapa dipeda sida iya. Tang siku ari bala sida iya ke udah nyengala meda manang nya tang nyelai enda dep pendiau lebuh maya sida ke makai nya. Iya nya empalah meda manang nya sekejap nyadi landak sekejap nyadi mensia. Iya nemu manang nya pan ukai entu manang mensia baka kitai tu. Nyadi iya nya arap ke nama nya Rabong diberi manang nya ngagai anak Minggat. Angka sigi amat manah men nama nya, nya ga antu ke milih nya pia ku ati iya. Tang orang bukai ke bisi ke enda meda enda entu arap laban sida enda patut manuk enggai makai rendai pia deko kada ne tarit iya bulu suwa. Endoi sika milih nama kediri pia ku jaku orang ke bukai nya. Tang orang ke udah bisi meda utai ke nyelai utai ke nyadi laban ukai ba semua orang ga manang landak enta dek nunjuk ngagai sida iya diri empu ke manang landak iya ke nemu malik deh. Bisi siku dua ga orang ke ulih meda ukai semua. Maya nya Minggat empu penda meda maya nya. Tang Minggat sigi udah arap lebuh maya Minggat ke bejalai ngambi iya betemu iya suba. Dia enda Minggat tu udah arap ke iya nya sigi ukai entu manang sengapa. Tang Minggat nadai nyebut ke sida iya. Nah nama deh udah nya nyu puas ke sida nganti manang nya ke nadai pulai ke bilik. Nya baru sida iya Minggat tu pansut ke ruai nemu manang nya nadai dia agi nya udah pulai. Nyadi sida ke bukai pan meda manang nya pan pulai malam nya nya. Baka ni meh mensia tu iya nuai nuai nya tau pulai malam nya. Pia deka runding iya ke empai meda utai ke malik. Kada enda ngerari kerempu wai ketemu kitai bula meh. Pia deka bala keda iya. Tang iya ke udah nemu endang sigi baka antu meh nya. Enti udah nyangkai tauka ngenatai utai ke ka diberi utai ke ka dipadah ngagai kitai iya sigi enda ulih lama begulai enggau kitai. Pia ga ko orang ke udah nemu nya. Nya nama deh berengkah hari sehari nya anak Minggat tu ke benama Rabong mansang besai sebesai besai agi nyetegal bejalai anak tudah Minggat nya tadi anak seduai beredai nyu manah nama belayan iya tadi. Nyadi Minggat lama iya enda ngereja pengawa ke selalu dikereja sida iya kena ngangkat ke nama diri ngelama tu deh lama iya enda ngereja utai nya. Laban Minggat tu kenu ku cherita deh udah iya ke bisi anak nya iya sigi bepenti amat iya ke anak iya nya. Seagi agi anak iya nya empai tumbuh ngeli suba deh iya empai ka ngereja nya. Tang udah besai anak iya sekali tu deh nyu tegal bejalai enda meh ngereja nya ukai te tumbuh ngeli agi. Laban nyu terunda udah kelalu enda lama enda ngereja utai nya. Nyadi sida serumah iya dia pan nadai meh ingat ke utai ke bekenya agi. Laban ngasai ke empu udah nyamai endar pengidup deh. Nadai utai ngachau iya mesen nya deh. Nadai munsuh. Nadai orang ngachau ngerigau kitai turun kumai nginti ngasu buru berasai lantang laban kitai nadai munsuh. Pia deka sida tu tadi. Ari nya sida bela enda ibuh. Siku nadai meka bebaik ke. Minggat tu ngayau agi engka nyuka ngetu kini laban nya udah kelalu lama ngereja utai baka nya. Nya deka kitai bala sida Minggat serumah tu ke nyudah diau nyamai diau senang. Idup lantang nadai utai ngachau deh. Orang kelia pama deh bulih padi deh. Nya ga utai ke digiga. Endang sigi lantang pengidup. Endang sigi nyamai pengidup. Ukai nya bisi begunaka duit baka kitai ke diatu deh. Laban ka makai utai nanam ngiga sebelah kampung. Jelu, babi, rusa, kijang, macham utai ke ba kampung, burung deka makai ngiga kediri. Ari nya, asal dek rajin nurun ke tanah, dek endang sigi enda seuntuk utai dempa. Endang sigi chukup pemakai pengidup orang kelia. Pia mega maya bumai, sida iya berasai nyamai. Padi pen sida iya bulih ga. Laban menua nya endang sigi amat manah endur ngidup kediri. Nyadi nyu kepuas sida telunga-lunga baka nya, nyu besai diri anak tudah Minggat tu. Nyadi Minggat maya nya kenu ku cherita agi iya agi tubah iya, iya umur iya agi 30 lebih 37 baka nya, 38 agi kering benung orang nya. Anak tang anak Minggat tu nyu udah tegal main sebelah tengah laman maya nya. Nyadi deleka ke kitai bala sida minggat tu ke diau baka ke telunga-lunga meh sepi utai nyudah kelalu nyamai. Diatu kitai nyu ngenang enti kita agi ingat suba munsuh sida iya ke udu amat ngelari kediri sapa suba ingat kita. Kia lari kia lari akih kitai tu. Ha. Enti kitai agi ingat suba iya tuai rumah udah nya iya nyu diau begulai enggau enggau sida ubik suba nyu ukai nyadi tuai rumah iya. Nyadi iya tu suba orang ke datai bebini ngangkat laban Piun suba udah mati laki. Nama laki Piun suba Jantum mati nyadi iya jadi enggau Piun suba bini Jantum nya. Bisi anak iya siko suba nama anak iya nya Ngau enti kita agi ingat ke nya. Aaa nyadi kenu ko cherita Ngau tu laban jauh iya tuai ari. Anak sida Minggat nyu besai enggau nyu kering tegal nyadi apai iya nya suba pan kering rangkal iya suba. Tang enggau tu laban ke selalu dipadah ke bala apai iya bala sida ke agi bisi iya ke agi tinggal laban iya ke laki-laki suba mayuh amat udah mati sida laban sida Minggat. Nyadi enggau enggau tu siko ari anak Jamba enggau Piun. Iya nya ke kering ba menua sida iya nya. Tegal meh rangkau orang nya ke sigi besai deh. Lengan amat tenyum mesai betih ha. Dini enda besai orang nya. Sereta tegal. Nyadi kenu ko cherita ngau tu suba endang sigi ari mit latih sida iya ngereja pengawa ke berat-berat laban rangkal ngau tu endang chukup manah dipeda. Nadai enda orang ke sida serumah nya muji iya. Pia mega orang indu ke rebak-rebak ngau nya amat ka amat ke iya tang munyi ko cherita tu ditu ke dipadah ke orang ngau tu. Empai bisi runding ka betundi ku rindu tauka ka bebini. Laban selalu dicherita ka apai iya, dipadah ka apai iya, sagi agi empai tebalas ke sanda munsuh ke udah ngereja ke menua kitai tu, kitai enda tau enda. Bebalas ke nya. Udah nya baru kitai ngira pengidup bukai. Nyadi ba runding enggau, enti iya bebini, legi iya nyu bisi anak, iya nyu takut tauka enda rasuh bini iya ngereja utai baka nya. Bebalas ke pemati sida serumah ke udah kelalu mayuh delaban bala sida Minggat suba. Nya. Nyadi bala bakih enggau tu suba sama bela besai-besai baka nya magang ah sida Laing, sida Jerukan, sida Abit, Kunchau enggau Sungkin. Besai magang-magang orang nya. Nyadi sida tu benung gatal ati iya maya nya. Kira umur dalam 20 lebih ti 25, 26 pia. Benung ati sida iya gatal. Ka amat nya enti anembiak maya hari tu maya nya benung sida ke ke iya ke enda entu berapa deh benung ka meh bejamah ka meh belaya. Baka nya ke bala sida tu suba. Nyadi sida iya ngasai kerimpu tegap kering ba menua sida iya nya dia meh sida ke serebak nya lalu baum. Baum sida nya tadi ka ngiga menua ke patut dalah sida iya lebih agi purih pantih orang ke udah ngachau sida dulu suba munyi ko cherita orang ngagai sida iya ngagai orang ke agi idup ba rumah sida dia becherita ngagai sida suba. Nya tekat giga sida bala sida ngau tu. Nyadi. Nadai ngembuan ati takut sekali orang tu laban ngasai ke empu kering deh. Pengering orang tu ukai tak kering bisi antu nulung, bisi jelu nulung enda. Enda laban nangkal ke sigi besai, tulang sigi amat kering pengering orang tu. Nyadi maya nya berunding enggau enggau Laying ngemai bala bakih iya sida jerukan sida abit kunchau sungkin ngiga. Kini ke tunga menua ke patut ka dikachau patut ka delaban kitai dulu. Kena kitai malas uti orang ke udah ngalahka apai indai aki ini kitai suba. Kitai ke rebak baru tu enda patut enda telaban ke orang nya deh. Pia deh ko. Ngau nya bejaku enggau bala iya. Nyadi bala iya nya setuju magang. Nyadi taja pen sida nya setuju. Sida nya lalu nadai berunding orang ke udah tetuai agi ba rumah sida ai dia. Nyadi nya tak aum sida ke bujang-bujang sida ke benung manah iya deh. Laban kenu ku cherita sida tu sigi ngan entuka begulai enggau orang ke tuai. Laban kebuah sida tu enggai begulai enggau orang ke tuai, enggai ke ngachau pejalai sida iya. Tusah debai orang ke tuai. Tang enti orang ke agi regas bisi ka enggau. Enda ka sida ngemai. Tang orang ke regas ba sida dia suba nyudah mih. Nyadi sida ke rebak baru tu bisi. Nyadi kenu ku cherita sida rebak baru tu enda nemu kini tunga ke menua. Mina ke bisi ke tusi-tusi ke orang ke nyudah enda dapat enggau sida iya agi ngalih tunga ke Batang Rajang meh ngili. Tang ngili sungai aja. Pia deh ko. Enda ukai tu Batang Rajang sebut tu. Tang ngili sungai nadai nyebut Batang Rajang. Tang ngili sungai ba menua kitai tu tepajak aja. Tang ni penyauh kita kin sampai kita betemu enggau rumah orang. Nya meh utai ke. Patut delaban kita. Pia deh ko. Orang nya bejako bala sida ketuai nya bejako enggau bala sida ngau nya tadi. Laban bisi ga sida ke nyau tuai nya agi bisi iya ke enda dapat suba iya ke agi idup nya ke becherita ke sida iya enti kita ucho amat ka ngiga menua amat ka. Bebalaska utai uti orang ke udah sigi bemunsuh enggau kitai. Aku tu nyebutka kita aja uchu. Nyadi dulu suba menua nya kumbai kami Belawai nama menua nya suba. Nya endang sigi menua munsuh kitai suba tang ulih dalah kaki ini kitai maya nya. Lama kitai dia suba. Udah nya nyu bepuluh taun kitai ke udah diau dia, bisi raja berani ari menua Iban. Nyu dalah ke iya baru, nyu tiga iti menua kitai ke dia dalah sida iya. Enti kita ka, kia kita ngiga sana. Laban dia enda sigi temu munsuh kitai nya suba. Pia deka orang ketuai nya. Nyadi nama ketuai nya enda disebut sida ditu ke agi becherita ke sida nya. Tang iya nya enda ulih enggau. Enda ulih enggau sida iya. Nyadi bala sida enggau tu enda nemu kini ke tunga menua ke disebut iya nya. Nyadi tedepadah ke iya laban bisi jalai darat pengili sungai tauka. Bisi jalai bukai dipadah ke tu. Te jalai tu enda entu terang ne dipadah ke orang ditu. Nyadi te dipadah ke ngilik sungai. Nama te ngilik sungai. Nyadi udah nya ninga orang tuai nya te madah ke ngau munyi nya. Nyadi sida ngau tu endang sigi nitih utai ku iya nya aja amat te munyi ku iya. Ngiga menua ke disebut aki sida nya kena ulih ngau nya. Nyadi perengka ke dikena sida iya endang sigi bisi magang-magang sida tu. Laban sigi semampai besedia. Chukup besai meh anak ku jaku sigi digaga ke terabai sangkuh sumpit semua deh. Laban takut ke orang te ngenyit bisi ngalah ke menua enti kitai nadai utai ke bekenya mati ga kitai laban orang nya kebuah nya lalu bisi magang orang tu suba. Nyadi. Sida enggau tu ke nurun bejalai kenu ku cherita nadai betimpuh-timpuh sida tu. Nya meh kitai ke agi orang ke agi nembiak baka tu. Kira nembiak meh pamai umur dalam 20 lebih baka nya. Tau bejalai hari siti sida bela nurun. Mayuh sida iya. Iya ke disebut ditu enggau Laing, Jerukan, Abit, Kunchau enggau Sungkin tang agi mayuh bala bala sida ke bukai deh. Nya orang ke rebak baru magang. Bela ati ke gatal sereta agi manchal deh. Sida nya bejalai. Nyadi pengidup ba tanah ukai semina bansa kitai kitai Iban aja nemu orang tu lebih agi pandai makai utai sebelah tanah. Nadai utai enda temu orang tu. Nyadi enda entu tusah sida tu. Tak bejalai meh sida iya majak nitih ke utai ke disebut aki sida ke ngajar. Bejalai sida iya lama orang tu bejalai. Kenu ku cherita bisi bebulan orang tu bejalai ne. Jauh menua ke tuju nya. Amat munyi ke semak disebut tang ngilik ai. Dini nya ka ngilik ai pe nya. Bisi meh nya ngika ngilik ai sida iya dia engka nya ngilik ai niki bukit nurun bukit baka nya pejalai kitai enda nemu laban ke enda entu terang utai padah ke orang ba tu. Padah ka. Ake nya ba surat tu ditu padah ke tengilik ai aja. Enda pia iya. Jauh pejalai tu. Nyadi nyu ke puas puas sida iya bejalai, sida nyu semak enggau menua enggau menua kitai Iban. Kira menua kitai Iban meh nya. Tang sida enda nemu menua nya nama laban tunga ke iya enda sigi. Nya pama deh bejalai sigi utai ke dulu temu deh endang sigi menua iya ke udah dame minggat nya pulai suba. Nyadi ba rumah Libun ti kita ingat suba ba rumah Jeba nya ba Belawai nyadi sida tu bapa bala sida minggat tu udah ngentak ba rumah palan tapak rumah Jeba suba. Nyadi betul pejalai sida tu deh. Laban semak nya tang nadai orang bukai nadai menua bukai ke endur kitai Iban maya nya deh. Endang sigi udah kiya laban suba nyu dalah ke munsuh deh nyu nyepal udah nya nyu pulai kiya baru. Nyadi betul pejalai sida ngau tu tadi nuju nya. Nyadi leka kitai bala sida ngau tu ke bejalai ngiga menua munsuh ke ka dikereja ke sida iya ka de dalah ke sida iya. Diatu kitai nyu ngenang bala. Sida mingat serumah ke diau ba tapak rumah jeban suba enti kita ingat. Nyadi anak mingat tu tadi nyu udah tegal enda bejalai nyu nemu bemain sebelah tengah laman nyadi pia mega iya enggau bala anak sida ke bukai nya bemain sebelah tengah laman. Nyadi maya nya kenu ku cherita. Bala anak minggat tu enggau bala bakih iya meh anak minggat tu enggau bala bakih iya bemain enda nemu hari ke malam sida tu. Endang sigi baka anak mit enti udah bemain semadi meh apai indai ngangau baru pulai. Te tiap-tiap hari sida nya ke bekenya. Nya bala anak mit nya tadi. Nyadi nyu kepuas-puas lama sida bemain nyu enda alah mah apai indai ngangau belama-lama. Orang kelia pama nyu udah nemu ngelepah kediri. Teni ku iya nadai ga entu dijaga andal enda baka kitai diatu takut amat diatu mayuh penyamun kati enda takut suba ukai penyamun munsuh. Nyadi kira. Nyau lama mudah nya deh. Bala sida anak minggat enggau bala bakih ke bukai nya bemain. Ari pa nyau umbas iya nyu ka lemai-lemai. Sida nya enda mulai ke empu ke rumah agi ka enda bemain sebelah tengah laman. Lebih agi sida tu main sida kelia nadai main bukai. Jarang kitai ukai bisi main jengkak main asin nadai ke pekenya main bul nadai orang kelia. Utai ke bisi ke selalu deh main ke orang kelia deh main lalai ku kitai. Nyadi aku agi ingat nal aku ampit ku enggau main lalai suba. Nyadi ke tunjuk dengkah ke orang mayuh-mayuh ba. Endur ba siti endur nya nyadi ukai dikira satu dua tiga nya tadi. Sida ngira nya sapa bagi ke ngiga ne orang bukai belalai cham mih kacham jarum bukum bukum mandi ujan tangkap rimau ka. Sapa ke tangkap rimau aaa nya ke ngiga lagi nyadi ke orang bukai nya enti tubuh sepuluh dia tubuh sepuluh nya meh belalai. Nyadi iya ke ngiga nya tadi iya ke selentang tangkap rimau ngambi kita ingat main. Orang kelia, cham mei kacham jarum, bukum-bukum mandi ujan tangkap rimau. Aa. Bekenya ko main orang kelia deh. Iya ke enda tangkap rimau tunjuk kena tegu iya nya. Aa nya ke ngiga orang bukai belalai magang. Nya nya main orang kelia. Nyo sida aja bemain nyo sampai lemai kenu ko cherita. Enggai badu-badu. Tak enda mukai-mukai meh maya nya. Benung sida iya ke belalai nyadi anak tudah mingga nya ngiga bala orang bukai nya belalai magang-magang. Nyadi maya nya bisi betul amat bala sida enggau alu udah semak enggau rumah sida nya dia. Kenu ku jaku sida ka nengkilun nganti hari ke. Nyau udah malam ka ngabas pengerapit rumah orang nya tang betul sida iya tepeda ke bala nembiak ke benung main lalai. Main lalai ku kitai nyebut nya. Nyadi sida iya pan belalai ga. Nyadi maya anak mit nya ke belalai laban enti iya ke ngiga ne tau meda iya. Semadi orang nya ngangau udeh ku orang nya baru. Tau ngiga. Ari nya, anak Minggat iya ke benama Rabung alu begiga ke sida iya. Nyadi bala sida enggau ke belalai ba tisi din jauh nemu enda sida nya. Terguyak sida iya kayu ke endur sida belalai dia meh. Rabung nya tadi meda kayu nya tau bisi beguyap sigi dikumbai iya bala bakih iya ke belalai din tadi dia meh lalu nuju nya ngiga orang. Nyadi bala sida ngau ke nyu jauh ke bukai nya nyu jauh agi nyadi ngau empu ke semak dia belalai ngasak amat ngau tadi. Nyadi kayu nya diguyak iya. Nya iya pia deh ko Rabung. Legi deh pia deh ko Rabung. Iya meh semak nya dia meh enggau lalu nangkap Rabung nya tadi. Iya enda nemu nya sapa, enda nemu nya anak sapa tang betul amat orang ke ditangkap iya endang anak Minggat empu. Nya tangkap iya anak Minggat nya tadi lalu dipampul iya mulut anak Minggat nya. Pampul iya mulut anak Minggat nadai meh daya anak Minggat nya deh ulih ulih dibai iya tanchang iya. Tang iya enda munuh nya laban iya kana mit. Ka dibai iya kira iya enti nya ulih besai ibun iya ila ka kulun sida iya tu. Nya kebuah enda munuh nya laban rangka anak mit nya manah amat. Enti dasuh nyadi kulun sigi kering enda nemu utai enda alah kereja rangka iya peda deh. Betul amat guna ke tangkap iya. Nyadi bala sida iya ke bukai ke belalai nya tadi enti iya rabung nya ke ngiga sida nadai enti ngiga nadai. Nyadi bala sida ke belalai bisi dua tiga iko ke ba siti endur begulai deh. Apu. Enda tegiga kitai iya. Pia deh ko. Bala baka bakih Rabung tadi. Enda deh pengelama tu. Lalu bedau temu iya kitai. Hehe. Pia deh ko ketawa sida iya. Meda Rabung te nadai ngiga sida deh. Enda temu meh pia deh ko jako. Pandai sida tu belalai. Nyadi nyu kepuas puas sida tu ke. Belalai Rabung nadai ngiga, nyu empa kerengit empa nyamuk meh nya sebelah babas nya. Nyu lemai agi meh hari tadi kira nyu ka silau-silau hari. Empai ga Rabung nya temu ke sida iya. Nyu enda tan meh sida ke belalai nyu mansut kediri. Sekali sida ngangau. Kira enda ulih temu, kira alah meh Rabung enda temu ke sida iya. Pia deh ku jako. Tang maya sida ke ngangau, Rabung nadai nyaut sida iya. Meda Rabung nadai nyaut, dia meh sida ringat amat ringat ngagai Rabung nya. Laban Rabung tu dikira sida iya nundi sida iya. Udah sida iya belalai, Rabung lalu mulai ke nempu ke rumah. Pia deh ku. Runding bala bakih nya tadi nya. Nadai ngiga sida iya agi. Nya da deh runding sida nya. Nyadi sida iya pan bekangau lalu bela mulai ke nempu magang. Pulai sida iya ke rumah, sida iya nadai madah ngagai Minggat Rabong nya empai ngiga nya. Sida iya laban udah mandi semua pulai ngagai bilik diri empu. Iya endang sigi pengawa bala anak mit kelia sida ke sigi ka bebakih tu udah mandi pedih ati enda lama nya ngagai pangan diri. Udah nya baru sida ka begelumu baru nyadi kelia mama belumu begelumu derumah enda main bukai main selingkut. Neh, nya kereja orang kelia bala kanan mit deh ka naal main lalai, main selingkut. Nyadi main selingkut tu dami orang batu kelia kekadang ngena leka dabai orang main selingkut. Mayuh agi orang ngena batu enti nadai musim dabai deh. Tujuh igi deh kena orang. Nyadi sagu ke atas nya tangkap sigi, udah nya tangkap dua, udah nya tangkap tiga. Nya baka nya ko orang orang ke main selingkut laban mayuh bala anak kitai nembiak maya hari tu enda nemu reti utai ke main selingkut deh. Baka nya ko main orang kelia. Nyadi bala sida bakih rabung nya tadi lalu ngagai ruai sida rabung kin ka ngemai rabung nya main selingkut. Tang datai sida din meda rabung nadai din. Nyadi sida nanya ba Minggat, Kini ke rabung tadi? Ka mei ka mai main. Eh, nama kita ke begulai main tadi deh? Nadai ba kita din, kumbai ku ba kita meh. Nadai rabung lama hari tengah hari rabung ke nadai pulai kita deh. Kumbai ku ba kiang kita din meh. Enda. Kami sama bakiah tadi deh. Main lalai, tang rabung pulai dulu. Pia deh ko sida iya. Enda, nadai rabung pulai deh. Kumbai ku agi enggau kita meh. Pia deh ko. Minggat nya bejako deh. Meda bekenya, sida minggat dia lalu mupuk irau ati. Laban anak iya, kati ku enda irau, anak iya empu tak nadai temu. Kini ke tunga anak iya, sida nya tadi enda begulai sekali meh anak tu ari nyelumai orang bukai udah bisi magang, anak iya ke nama Rabung lalu nadai datai. Nyo nama deh Minggat lalu bejalai niti rumah nya ngiga angka bisi ba orang ke empai datai kiya bala bakih ke empai datai deh. Tanya sepintu tanya sepintu rumah sigi enda panjai tanya nadai magang nadai meda. Apu tak begulai meh sida tu tadi deh enda patut tu beketo pia deh ko Minggat. Nyadi meda bekenya Minggat tu lalu orang sigi raja berani. Dini ka puas ati pama anak nyau Minggat lalu betangkin ke ilang iya bebai ke sangkuh iya ngiga anak iya nya tadi sebelah tanah. Nyadi kenu ko cherita maya nya Minggat tu empai bebai ke orang bukai. Enda ngangau ke orang bukai iya nurun ngiga anak iya. Tang taja pia orang bukai ke ba rumah nya meda Minggat tu begiga ke anak iya tebela nurun magang. Nya nurun magang nadai tinggal siko. Enggai ngelak ke Minggat nya kediri laban dikira anak iya nya enda iya ditaban ke antu jelu endang sigi munsuh. Pia deka runding Minggat tu tadi. Nyadi. Deleka ke kitai bala sida minggat ke baru nurun ngiga anak inya ke nadai datai pulai enggau sida main tadi. Diatu kitai nyu ngenang bala sida enggau ke belalai semak rumah sida dia nganti hari kemalam. Udah iya ke nangkap rabung nya tadi. Nyadi udah sida iya nangkap rabung, rabung tu tadi. Laban ke ditampur sida mulut, udah nya ngau lalu bejako enggau iya lubah-lubah muka mulut iya nya enti iya manjung ka dibunuh pia deka. Ngau nya bejako enggau Rabung. Iya lalu nanya, Sapa nama digat? Pia deka. Ngau nya nanya Rabung. Rabung lalu madah manah nama iya Rabung. Sapa apai dek deh. Apai aku Minggat. Sebut iya amat. Laban iya nyau takut deh. Iya agi mit kati ku enda takut deh. Nyadi kering apai deh. Enda. Enda kering apai aku. Kala ninga orang nyebut bisi raja berani kita ditu. Pia deh ko. Ko Ngau nya nanya Rabong. Nyadi Rabong nya laban umur ke agi mit enda nemu nama utai kumbai orang raja berani. Nadai iya nemu utai ko siko nya ngilik kepala iya enda nemu. Tang taja iya ngilik kepala ai mata nya beteritik nya nyabak tadi. Laban ka iya enda nyaut takut ke dibunuh siko nya. Nyadi meda baka nya ninga madah ke nadai raja berani. Dia meh iya tanjang rabung nya tadi sigi enda dibuka. Nyadi rabung nya kenu ko cherita ditanchang iya asuh iya jaga Sungkin. Nyadi Sungkin kenu ko cherita suba enda dasuh enda ibuh enggau niki ke rumah. Enti kitai ngayau enti kitai nyerang malam lagi dik nyaga anak mit tu aja di tisi din. Nyadi kami tu kami aja meh niki ke rumah. Pia deh ko ngau nya bejaku enggau Sungkin. Ka pa Sungkin deh dini enda deh bapa nyamai nadai utai medih enti iya nyaga nya aja. Nya nyadi ba pala enti kami bulih anang irau sigi bisi magi ke dek. Pia deh ko ngau sida tu sigi ngira deh empu bulih pala. Tang Nyu udah sida iya naban ke rabung nya ke tisi sungkin lalu nyaga nya din nya baru sida iya pulai ngagai endur sida ke nangkap rabung nya tadi. Bedau sida datai ba endur sida ke nangkap rabung peda sida iya orang ke ari rumah nya nyu udah besedia bekena ke gagung bebai ke terabai meh ke ngena terabai bebai ke sangkuh bebai ke ilang nyabur. Nurun nurun ke tanah. Ari nya tadi ngau tu lalu madah ngagai bala iya, Apu peda kita udah nemu orang udah udah nemu kitai bisi ditu. Udah nemu bisi munsuh. Peda deh sida nyin nurun udah besedia magang. Jimat kitai ati atai ditu lagi anang lalu daup kitai. Pia deh ko ngau nya laban sigi temu sida kia deh ngiga rabung tadi. Nyadi ngau nya madah. Anang jugau-jugau enti atai ba senentang sida iya alu daup. Pia deh ko ngau. Nyadi bala ke bukai nya madah au meh au. Anang mih jugau-jugau nya meh ke dempa kitai. Pia deh ko bala sida layang nya tadi. Nyo nama deh tebejalai meh sida. Minggat nya tadi ngilik rumah sida nama tengah laman nya. Iya meh sida iya datai ba endur bala sida ngau ke ngipa dia. Da meh bala sida ngau, sida laing, sida jerukan, sida abit, sida kunchau lalu kechit ke tengah jalai laban betul amat Minggat ke dulu tadi. Sida lalu ngempang Minggat nya lalu ka ngentum ke sangkuh benung ramang-ramang ka ngentum ke sangkuh. Ukai siti dua nya sertai sida entai laban Minggat ke dulu orang bukai ke dudi tai nitih dudi deh laban Minggat tu enda madah ke orang tai iya aja ke dulu. Benung sida ka ngentum ke sangkuh ngagai Minggat jam kitai nya udah berentum ke diatu nya lebih nya. Nyadi peninga semua cherita. Minggat ba tusun ke 25 leka ke aku naka tu. Nyadi tusun ke 26 pegila kitai ningai baru. Nyadi utai ke dipinta aku ngagai kita, minta kita subscribe, like and share ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke tusi aku ngagai kita ke sekali tu. Nya aja ari aku, enti bisi silap salah ba cherita ke tusi aku tu aku minta ampun ngagai kita laban aku semina nitih utai ke diberi orang ngagai aku aja. Ha nya aja. Sekali agi. Laban tu, nyu jarang nyu sekali sekala aku nyu seka nyu ukai tiap cherita aku ngingat kita. Enti sema bisi orang tu sama nama enggau kita ke sebut ku ditu, enti enda ngenyamai ke ati kita minta ampun kau laban aku nitih ke utai ke diberi orang tu. Kadang-kadang nama nya iya ke enda entu besemak enggau kitai dinga aku ka bisi ka ditukar tang nama Raja Berani ke baka Minggat nya endang sigi tetap nya, endang sigi tetap Raja Berani enggau anak Minggat nya suba endang sigi amat tetap nama iya. Ha nya aja utai ke depadah ku ngagai kita. Nyadi nama ke bukai nya de tukar-tukar asai asai enggai ke enda nyamai deh. Ha nya aja aku peninga. Ha terima kasih au. Arap kita mujur dalam semua pengawa.